Tá bréagadóireacht curtha le iar-Aire Talmhaíochta agus Timpeallachta an DUP McIlveen go bhfuair an bailach ar láimhseáil sí cinenne ainm loinge a athrú. Tharraing, athrú, ainm na loinge patról ó Banríon Uladh go Queen of Ulster go leor achrainn ag an am. Ach dúirt an tAire McIllveen go raibh gá an t-ainm a athrú, mar go raibh policy ag a rinne gan ach teanga amháine úsáid. Ach hep iar-Aire faoin achtam Shaoráil Faisnéise hecht éon ólas faoin policy teangan seo. Is fíor anú sa tAire deirtí Banríon na hainm na Tuilleadh ach deirtí sin a Gaeilge an iar-Aire. Roimh a bhí bhean an óir ba faoin na hainm fillit a Gaeilge a hall an long patról iascreachta Banríon Uladh idir Loch Feabhail agus Muir Éireann. In sin le bréan amháin den Dúirt deirtí an Talmhaíochta agus Timpeallachta an am McIlveen ón DUP an t-ainm go dtí Queen of Ulster agus an foiith ba seo an policy éon teangach a bhí ag rinne dúirt. Ach nar a díar nuacht an Irish News ar a rinne teachtain seo an policy seo a heispantaofa dúirt nach róisiad ebalta mar gur an policy achrainn falla her. Tá sé sillir inis nach ró sé sin fear ar chorrbe. Tá sé sillir inis nach ró agus nach bhfuil policy a bhaim ar chorrbe ag an rinne Talmhaíochta agus éisceacht sa tuaisceart agus níl ach focail amháin atá firsteach sa chás seo agus is é seo bréag. Sílam héan go ró agus go bhfuil McIlveen an tAire DUP ag insin bréag. Aire Talmhaíochta hin héin Gaeilge a laimhseáil Banríon Uladh a fiche a mí baltaine an iarraí chlach McIlveen an aireacht a starmant ó bhí ile O'Neill. Sí an tríthú seo a bheits ar hús caiineachtas na canteanna leis a DUP le rialtas úr a bhainú a starmant in éon téachan. Níl deafar mór ar bhí leis an DUP agus an policy bhí acu an tamalaigh instanna sé chundé bhí siad san just a géirí achan rud atá féinlach airnach é a chur síos. Gá Shaoráil Faisnéise agus gá Bhanríon Uladh agus Airlein sa tAire ar a chorainn ag an trí seachtaní. Anna bhó manachan nuacht TG Ceathair a Gundaí Hiráin.